Karbi Anglong Autonomous Council di Phuangbong Penisi Assistant Registration Cooperative Society atum kapin khada tengsi ningkan phopene phonga pharman apornang choksi MS Balipathar Large Size Multipurpose Cooperative Society Limited kelik apadopon mesen ing samjin pensi pechun ponlo pusi birta rebdonlo. ARCS pen returning officer Firuz ing pen chepahem pupon sikidam tang matijong ni phai kretroxia ni nomination alo pajir ponlo. Matijong ni phai kriser kebani nomination alo kachi enthu lapen lasor ni amatsi kelik arjan hukum pilo. Matijong ni phai ingkora troxia ni kelik lapen matijong ni phai ingkora ner kebani kelik alo kalakha padoponlo. Bangso MS Balipathar Large Size Multipurpose Cooperative Society Limited kilikalong chunbang Chandra rong pharapansi ingwailo. Lapen bang hini soarlo amen laki kasang timongpi ponima terangpi estiang hoipen inudamen kison be lapen bang kre hini atum amen laki Juelson terang kensing rongpi humsing be Lawrence terang Moheswar be Rajib teron Sarsing terang Sarpo phangcho Manik ronghang Edison terang Khogen be lapen suren ingki atum hendo. Bon sita kili ke pajir pen men ka chethapani pen shareholders atum men ke job tang atum along kaprek inot nata ka chepate duna bang ka videra job uncontest pen chepahai porno laso jog ni phai inkora troxia ni ada por phai krisia por Balipathar Lamps methang sai hemalong AGM amai pangi ponlo abarim chairman kison be pen chepahem pu pona mai long ka chetong dun aluhi ke pachinia por chunbang Chandra rong pharpensi apor en ponlo Aluhi sarpoman pen dipu ARCS pen Mary Thangsen lapen returning officer Firuz ing tiatum chetong dun alang litum pen mesen ing samjin pen ke pachun pon thega pot kachuru pajirpon lapen labangso Balipathar Lamps ko puson pen si ke claim ke dampon pen ali ka chepalong pon chima alama puthak klartak pen than pajirmi pon mane share bangke kipawat bangalilo share bangke jornangpo share jolo pulotang te Ladakh Balipathar Lamps atumangke share jolo pulongte share atangka longpo laso share atangka pen share tum non aprang wangi kopi pima rat aphan ki claim kidam ke messenger phama tum kam ki claim phan booking ki long mon to asini limit thang mata jul pidun lo share bangke jornangpo number man ke bombe kon na share non number ke 76 si dochot pusi pu hai asilan bangke chedor elo nale tum mo pi aprang wangi bangke chedor elasi an ira ke thelada মানে Balipathar ira ke arong da topik la sobosi nan tum arong arong na tum laso corporation copy homa cooperative copy homa copy claim sali dei mal sabang na tum awareness ponsi la share bangke mane jornang ko lapen kijutsi ke hayatuma phan dipu ARCS pen Mary Thangsen arideng pen si certificate alo pajir ponsi ningkan pho phat mesen pen ke claim ponji aphan laso AGM amaya long pen arpu hodai ponlo Balipathar Lamps non ke bang ki abha phan kan pho bangso abha phan board of director si pulo la so ke form ji fansi pini bangso AGM ki polo asil bangso prang tarik kretroxia ni ni bang la da hala so ni ke last date lo hala so ni ni bang bang nomination long pon long ni bak grip force long pon chok la so time si non pini so mane la beauty ke form nangi bang ke ni tum mane form lo jeme la bang election card kare dalo ipon ma bang ke por chu jok ter bosi election ma ipon kun dalo la seman la non ke bang ji ningkan pho phan bang ke la non bang ke pho tum si chari pon ko bokajan pen anantirang Karbi Anglong live